Hi Vikas, are you hearing me right? Okay, great. So namaskar Vikas. Welcome to Mauritius, Arunita and Pawandeep. And also, सभी music lovers को मेरा सादर नमन और welcome and greetings. Vikas, li bon ki nou fer resortir ki, apre preske 2 an de restriksion saniter, nou resi kapav rasanble pou enn konser live se swar. करीबन 2 साल लग गए एकत्रित होने के लिए। Well, let me tell you कि Lottotech has always endorsed the passion for music and artists. Tonight, we are so proud to be able to collaborate with these two emerging voices for the first time here in Mauritius at Côte d'Or. Well, tonight it's Friday night और मैं जानती हूँ बहुत सारे लोगों को भी पता होता है कि क्या होता है फ्राइडे नाइट को। It's the Lotriviere draw. वैसे अगर आप रेडी हो तो मैं भी रेडी हूँ। चलो, let's go for the draw. Lotriviere, garanti peye sak vandredi sa. Ladies and gentlemen, welcome again. Garanti Jackpot peye sak vandredi inn vinn enn randevou inkontournab pou tou bann zwer Lotriviere. Bienvenue encore une fois, se pou 86e tiraz Lotriviere. Nepli oblize ena set nimero avek bon kouler pou tous jackpot aster. Alor pa pran stres ek swiv tiraz, relax net. Zordi, nou ena dan nou panie enn jackpot de 1.6 milion roupi. Sak vandredi swar, Lotriviere garanti ou ki bizin ena gagnan. Alor, nou al get enn kou komie ere pou ena zordi. कितने खुशनसीब होने वाले हैं, पता करते हैं साथ में। Draw manager, Mister Yoshi. Bien sérieux ce soir, comme d'habitude. Pare, nou large, nou ale. Top! C'est parti, bonne chance zot tou. All the best to everyone. Mo rapel zot ki tiraz pe fer sou la supervision de bann reprezantan de la GRA, de la police des jeux et aussi bann ofisie de Lottotech. Lotriviere, se sel lotri ki sak vandredi, sak semenn, pey so bann zwer plis ki 3 milion roupi. Vandredi dernie, trwa gran gagnan inn al avek plis ki 521 000 roupi sakenn. Ekdam mast. So let's go for the first number. Premier boule pour ce soir, c'est numéro 20, mesdames et messieurs. Lucky number to start with. Ale, met enn sourir lor zot vizaz. Nou al dekouvrir deziem boul. Nou deziem boul, ki nimero ce soir? Numéro 8, mesdames et messieurs. Yes, ladies and gentlemen, the second number, numéro 8. C'est parti pour nou trwaziem boul. As you already know, everybody is super excited tonight. 13, numéro 13, nou trwaziem bon nimero, troisième boule, c'est le numéro 13. Katriem bon nimero, deza enn ti 100 roupi ki koste dan pos. Le numéro 26, mesdames et messieurs. C'est parti pour nou sinkiem bon boul pour ce soir. Cinquième boule, ki nimero zot ti bizin bien kose, keep fingers crossed. All the best again. Numéro 17, mesdames et messieurs. Nou al dekouvrir nou siziem boul pour ce soir. Sixième boule, now if you have good numbers, you have six good numbers, you're so close to the jackpot. C'est numéro 24. C'est parti pour nou dernie boul, septième et dernière boule. Everything can change tonight with this last number. C'est numéro 25 ki amenn nou à la fin de sa première partie tirage la. चलिए, let's get started with the second part of the draw, जहाँ पर इन 100 रंगों में से कौन सा रंग निकलने वाला है? Rouge, bleu, jaune, vert, nou al dekouvrir. Mister Yoshi, nou draw manager, jovial comme toujours, large li di. Lotriviere, se zot lotri sa. Gras avek ou bann partisipasion, boukou zwer kapav realiz zot rev. Ce soir, ki kouler pou kapav sorti? Vous êtes दिल थाम के बैठिए. Kouler zone, boul kouler zone, mesdames et messieurs. Rezilta tiraz vandredi 22 zilye, bann nimero an ord se 8, 13, 17, 20, 24, 25, 26 ek boul kouler zone. Garanti Jackpot peye sak vandredi, zordi fer sink gran gagnan jackpot. Sakenn gagn 323 185 roupi. Waw! Felisitasion tou bann gran gagnan, gran ek osi peti. Prosin tiraz, vandredi 29 zilye, pou ankor plis de gran gagnan garanti. इसी के साथ ये ड्रॉ समाप्त होता है। अभी के लिए enjoy your show. Over to you, Vikas. Have a wonderful weekend all. Lotriviere, garanti peye sak vandredi sa.